Trí dó Hiam náid. Bew, di roiomh bhíon an seo ag leiscin ag léamh na nóíochta an ceathrú lá déag úil 2016 agus ag tosúneamh leis bríomh scéal si Theresa May príomhmheara nua na Breataine na riochta aontaithe is dócha. Sin rud a chaithe mé chécail. Agus tá sé tianta an hena féin, a bhfuil riocht féinscinnach nó baninscinnach. Baninscinnach ach bhí agam sin nach rá. Agus bainin príomh fictiúr chéad leathanna in New York Times le Theresa May agus í ag fáil búlbos a bhealach isteach go ifride sráid Downing. Bainin an dara príomh scéal sa New York Times nó leis na bheachtais tochaníochta sa chás seo Donald Trump atá dar leis an New York Times ag tapó na gúisinaí gearán a bhíonn ag an Cine Geal go cháirithe daoine bochta sa Cine Geal a bhuaíonn ar strain ó cáilte agus tá ochil lán le gréasú ag chuirt sprágo do breanú lorg focail an seo so gama leiscil híl mé go raibh sé agam. Ní lorgóid mé tá srúheachar iad siúd a bhfuil muín cáilte acu sa chóras chun mothú go bhfuil duine ag éisteach leo fiú má samadánna. Más buan má chuimhne agus bhórgaimhne bhí hangthas ar Comhaontú idir tíortha an iarthar agus an hIaráine I dtaobh cuacht admhach agus airm admhacha agus bliain I ndiaidh an Comhaontú sin táthar ag caint bhí hafad nasca sé sin nóir bainneú amach gach chuspóir a bhí ag teastáil. Tá forbairt na forálachaí núicléacha ach is beag forbairt chonachas in éon chuideile den caint nó na cudanna eile den Comhaontú. Ach na forálachaí núicléacha sin antáhachtach sílim. Ní rún gur bé seo ceannt na saoráití bheasa do chaidir bhítar chineach I Meiriceá le blianta fada beidir nach bhachas le héad ó Rodney King sa bliana 2000 ní ag nóch ceathar nó chuaig gan leiscéal. Agus beidir na seascatí nuair a phléasc Newark agus carracha eile. Tá cuma dealamh ar a gaidirh idir chineacha mar sin. Picture 10 faoi bhun an ile ar an géad leathanach an seo bainteach le cacle Jerusalem. Picture 10 dar bannam Sami Salim lena
Bhí an focail seo ag go mór amháin. Spéisi agam a ríis mar is fiú ar a hagam. Láid, láid. Lena láid bán I measc non túis agus spúiceannaí sean chathair arthar Jerusalem. Tá ag leannacht rá leis an cást-lí idir Gretchen Carlson agus Fox News agus Roger Ailes. Tá sí ag chur chluichiú gnéasach I le Ailes. Ach tá dlíodóirí Ailes ag rá nóir cheart an cás seo chluisteáil I gcuairteannaí poiblí, mar scríomh sí ina conra, híne sí ina conra dámach feibanní dlíice le Fox gur cheart é a chur do idirmheartaíocht. Agus ar nó seo ceantas na feibanní is mó go nó I Meiriceá faoi láir. Chun rud I cheannach is beag nach bhfuil an dar rogha agat ach de chearta dlí a híniú wet agus éon tú idirmheartaíocht fiú mana bhfuil le héad wet agus má tá an idirmheartaí ranathe ag go bartaí eile. Tá sé seo go thomláin égóir agus ní cheart ó tarlú. Ach cibé an cáscuairte ag leannacht rá agus ní dóilem go nairóí sé leis an teft seo ag Fox News. Tá sochraidí arsúil in Dallas do siúr den chúigear fólín a Mario, a fellmhairiú an teachtain seo caite, agus idir an dálín agus iad faoi dobrón tá pólíní na carach sin agus ní tíre go dtéann I déanna díonmhachtnamh faoi na slí bethe agus céad becheart a bhíanam. Tá Hillary Clinton ag feachtasíocht go fóil agus sa chás seo tá sí ag lua Abraham Lincoln agus í an Springfield, Illinois. San óráid a thug sin chása sí an taistrú a rinne pártaí Abraham Lincoln, sí sin na poblachtánaithe, na poblachtánaigh go leis Geal go dtí pártaí Donald Trump. Agus tá sí ag géirí I féin a heiligán mar gníomhaire síochána nó armónia covis nach Tá sé ina scanal sa rank is cosúil go bhfuil François Hollande ag íc beagnach €10,000 in ai na míosa dá ghruaigire méid nach dheilthach gruaigire be do airgid bliana dearing in éana teile seo gruaigire fáil an méid sin in aine míosa chostan ar bháin. Agus má bheaníonn tú ar á lánd, ní léir go bhfuil sé ag fáil dócha híthar dócha airgid cibé an é sin lóch saoire tá bhaim. Cibé. Tá bhfuil tóigú droichead galánta nóiseach
idir Brooklyn Heights agus Park Brooklyn Bridge. Agus dearabhé anas gomach buga an. Ach ní raibhas ag súil gomach peaba an, agus go dtibhinn rinne an droicht an méid sin peabú gur bhéigean donna húdaráis rúna agus tá sé dúnta de tamlan is. Ach táthar chun a chóidú is cosúil agus a oscail sa rís nar bhaith an naib peabtha seo réite. Tá druga dar bannim cé tú ag scúba frí andúilethe andúlaí Nuacht faoi láthair. Is druga tacair agus bhí tharla srá rógáileogaí le déanaí agus dá réir sin na pólíní tar éis gníomhú agus iné rinne siad inrúthar nó rinne siad rúthar chuig bhdéige in Nuacht chun mangarí agus díaltóirí an drugar seo chun bhreitharb. Well, tá nuacht déanta chun an Taontas Eorpach ágáil. Agus má sé tá siad ag lorug samplaí nó eiseanláirí le leannacht. Agus má tá ceannar beán si an neurua bárthail den 6 tír féidir marachtáil cheornachaí an Aontas Eorpaí agus brabachaí anam. Racha sé dechar an mreachtan ba de drachaí. Scélíonn faoi Taser International cólacht idirnáisiúnta. Ní hamháin go ndéanann siad gunaí toringe, níor smaoine mé ar seo héama. Gunaí toringe. Deireadh mé sin fiú man bhfuil a ceart agam. Ach déanann siad ag ceamaraí corp freisin don na pólíní agus is siad na digantóirí iad. Níor bhfad ó hin gur chuir sicólathe síos ar homoghnéasacht mar hinneas. Ach tá scéal áirithe le tamaill is. Agus tá scélín anseo faoin tholag faoi tholag an túrcathe agus tá méid déanana sús tearmíonn sin. Ach mar atá siceolaíocht cliniciúil LBGT dearfach ag athrú teireape ina iomlán. Ní sagam go dtí réilgear skeleton agus ní bhaid mé á lorgar an ríomhre in neamh níor séas ná folklórí. Ar nó níl mé cant fíochtteach an chorp ach an sport ins na clufií Olimpeacha. Tá Katie Oolander a tháinig isteach sa cheathrúháit sa skeleton in Sochi rá bhliain ó hin. Ceist uinis cheartte an bán créua a áil. Tar éis gur tugadh le fios go rá an duine sa tríúháit ag dópáil rúiseach. Tá Tom Brady tar éis achanaí sin le táhain cá mé beanú an seo.
Sílim achóir go táhaim fan. Achani achóir. Tréis achani dhéanana achóir a lorug sa chuirt faoin fionraíocht a ghearúir as lísróidí dhíholaga. Sílim gur cheart a chahabach a cliff ar fad ach ní heisin na bháin a bhí á dhéanana, so ní cheart beidir a bheith roíon ar. Tá an Central Park Conservancy ag pleanáil íirecht 10 milliúna, $300 million chun Central Park a ausú bailú Europe. H'iaráine spreagcha ag ionsaithe an 1 Meiriceá mí bhean fór. Agus is cosúil go bhfuil rintá alien sihir h'iaráine the touchpoints reagraíonn ar an ansaithe sin. Tá blondóchas í Canada ag seasamh suas in ar baire agus ag ceistú cé mar a fuair an seachtar seo bás, seachtar blondóchasach óga a cuireadh go scaoileanna cónathe i bhfad ó bhaile. Agus sílim nár díriú ard go leor ar an scéal seo. Ní as Canada achas an Astráil agus áit san í eile i ggólíonachtaí na Breataine agus an chuí in ár cathú na blondóchasaí. An Súdán Theas tá saidúirí nó coinneálathe síochána is dócha na náisiúnaontaithe cuireadh de chúr marab na mílte daoine a chosaint ar bhealachar bithas féidir leo. Níl sagam cinn scéal eile tála sin ach go bhfuil an Súdán Theas ina chiarthóthail. Ní maith leis an Éigipt a criticúirí, ní haon iontas é sin ach is cosúil go bhfuil si ag rá leis na criticúirí seo gradach í libh. Bhí mé caint faoin rialú seo rinne coiste nó níor coiste an termid dearmatíoch tí chuid na náisiúnaontaithe faoi na sceirí nuair seo a thóg an tín mhairige theas na Síne le déanaí. Is cosúil go bhfuil an tín mí hásta agus coirithe faoin rialú seo a rialaíonn nach talamh de chuid na Síne é agus go bhfuil coladh orthú dó réir. Siad rinne bíonn sé fiosrúchan ba agus tá Beijing tar éis an bíonse sin a Russia as rialú mídhleathach dhéanana. Ní sagam céird a dhéantas an bíonse fiosrúthe seo tar éis an feanna ní dóibh an gcuineanna sé mór an. Tá impeide na Seapáine ag caint faoin chróin a thuirt sús. Déantar dearmad go bhfuil impire ag Seapáin, brean imse ar a tíir sin mar phoblacht go an bhuinig. Ach ní an timpeire fós an téanna do hála in an daracha go damhanda ná gur dhearmhaí an timpeire nár tí díoga é. Díoga.
Tá námhad nua ag François Hollande, iomaíothóir nua, Céile Cóiric, sa chás seo Emmanuel Macron, Ára Gallagher, agus tá cinúint an uachtarán Hollande níos doléire inis dá réir. Tá an chomhairle Heas, Theresa ógrú, go gaill siad battere go dúrachán sár orbrithe isteach faoin túin sin rud a spreag an chuid agóidíocht tír. Tá Bernardo Provenzano marmh go nádóra is cosúil ba dhé ceannasaí na Corleones an bhfuil sagad go raibh na Corleones an bhí cha Bernardo Provenzano 43 bliana ar a heithe ag seachant na bólíní agus ba cúisiú ní bhain gur cúisiú ach ceantaú mar chócheala go raibh bhealmharú beirt an chúiseóirí mafia san Idáil. Réalteolaíocht Cá mé blean ó seo. Se réalteolaíocht is cosúil go bhfuil abhach phleanéad aimsithe lastáil de Neptún. Hurrá. Tá aontas na saoirsaí síbhialta i Meiriceá ag chur an dlí ar fólíní Baton Rouge agus Louisiana as mí úsáid a dhéanamh le lucht na hagóidíochta an sin le déanaí. Bhí mé caint faoin sáin seo sa chógáil faoin bhile mí úsáid suaimhne san nó colatíneach ach tá an seanad tar éis an bhile a rith rud ágan nach bhfuil le déanamh inis ach go rifi ach go rithach an teach na nonadaithe an bhile agus nar a deas sinne eiceil. Tá caiteachas ar chláinte chun buic foiinte a aimsiú im léana. Idir meán caithfar níos mó ná $10,000 sa duine in aine bliana ar chóramsláinte. Fíric úfásach sílim. Fórthas conraíthóir ceantach le déanaí núnorgan aibrithóra tógála agus ba é bre thunas an bhreithimh gan leis go caiime sin chéáil sin ceann a bhreithin orm go an bhinnic breitheamh sé ba é bre thunas an bhreithimh go cheartan na chomhlacht seo íoc as fógraí paibli an sábháilteocht oibrithe. Ach déir an conraíthóir
go dúirtí sé dúchán an réalathe agus nach dhéanú sé. Agus go dtíobhann go dúirtí sé neamhhaird ar fad ar an réalú. Ní léon rud eile le rach an faoi sin ach gur mór trú é. Tá riaráiste cásanna dlí sa bhrancs agus déir príomhhaine an cheantar go gurfar chóras nua isteach chun daileáil leis na cásanna dlí. Fiú má tá ár technoliacht a réim sa spórt tá rud amháin a dhéanann fórne dhíreachlifa go fóil agus sin labhraíonn siad go neamh-bhríothartha den na lámha. Is cosúil go dánaigh an teanga más teanga é seo as cóirthaíocht saidiúirí agus iad i mbun catha. Agus ní léon rud eile le rá agam faoi sin ach go bhfuil scéal faoi i New York Times an léinneamh. Tá rialtas na Spáine ag frithráda i naghaidh Barcelona mar gheall ar Lionel Messi. Gearú Pinos ar le déanaí as Cáilís Cánach agus tá feachtas mar gaochta Barcelona ag chur fearg ar an rialtas agus ní fios céard atá sa frithráda seo achas frithráda é mar sin féin. Tá Time Inc. Ag astruchtúrú go leathan, go leithidech agus go fairsin agus iad ag súil go dtiocfaí athmhara nó abheochan leo. Agus tá Alan Murray agur chur fortune agus inis príomh oifigeach ábhar sna hiiriseí mar chuid den athrú seismeach in Corchaige Time Inc. Nuacht airgid is dócha nó airgidas. Tá ní sagm céimar a eibríonn seo leis ach tá agrais áirithe ag rá nóir cheart ligint do díalacháin tithe atá díaltóir muoinethe. Nus má tá sí díaltóir muoinethe cítá gícha sa teach, so tuigim do na eagraíochtaí ach cé a bhéic ag íoc as an teach a bhí siad ag díal. Ní hiigim an dlí atá bainteach leis ach is dócha go rud a cinnte ann. Tá an ghearmáin ag díal bannaí ní ar náid fan géad fáltas ach luidir a cinnte fáltas. Now, ní hiigim an mata an seo. Má cheanaíonn tú banna ar náid fan géad fáltas ar a leid fan tú de airgid reis. Ach má cheanaíonn tú bannaí ar níos lúma sin, cálaí tú airgid. Cé cheanóch bannaí dá le héad. Ach go bé tá ag díal na bannaí seo ar fáltas díoltach. Níor hiig mé airgid a riamh. Caithe go bhfuil brabach le déanamh as ach níl is agam cinnáid. Tá Michael Kiwanuka tar éis albumm a churmach agus é can faoi éagóir cineach sin nuacht na hIaráine. Agus sin iad na scéalta go léir ón New York Times den cheathrú láidigh míúil dhá mhíle sa séideag agus fóciméisiad mar sin. Guím ra déarmh go léir agus tá súlacham Comhaontú a caint a rís le chéile sa bhád. Slán leis.